Ministri Jaku Iban Gerija Semfef Kuching. Kena ngempun ke gempuru kita pagi tu. Aram kita sama bersampi. Mazmur 57. Pengerindu Tuhan ti meruan nyentuk di serega. Pemanah nuan nyentuk tisi langit. Pandang ke kuasa nuan di langit, Allah Taala, enggau mulia nuan di serata dunya. Apai, pagi tu Tuhan, baka kami nyidi ati runding kami Apai. Kami deka belagu muji nuan. Betemu baru dalam siti ati. Laban kami nemu utai manah deka nyadi. Utai manah bisi ba endur tu. Di sebarang maya enggau di sebarang endur kami deka muji nuan. Terima kasih. Pengerindu nuan Tuhan baka tasik. Mesai mu nama nuan laban nuan Jesus ti ngangkatka tetap iku kami. Thank you Jesus. Kita betemu baru deka muji Tuhan. Kita betemu baru deka muji Tuhan. Kitai betemu baru dalam siti ati. Utai mana deka nyadi, utai mana bisi ditu. Kitai betemu baru deka muji Tuhan. Di Sebarang nur muji Iya, sebarang maya muji Iya. Pengerindu Iya baka ai nyerangkap tasik. Aku muji Jesus ngemesai ke nama Iya laban Jesus yang ngangkat ke aku. Kitai betemu baru. Kitai betemu baru deka muji Tuhan. Kitai betemu baru dalam siti ati. Utai mana deka nyadi, utai mana bisi ditu. Kitai betemu baru deka muji Tuhan. Di sebarang dur muji Iya, sebarang maya muji Iya. Pengerindu Iya baka ai ngerengkap tasik. Aku muji Jesus ngemesai ke nama Iya laban Jesus kan ngangkat ke aku. Di sebarang Di sebarang dur muji Iya, sebarang maya. Laban Iya Tuhan, Iya enda kala ilap, Iya nyamin jaku Iya. Laban Iya Tuhan, Raja semua raja, Pengeringku, terabai ku, Enggau bukit batu ku. Oh, oh, oh. Aram maju nyembah Iya. Jesus ku Tuhan berkuasa, Jesus ku Tuhan bermulia, Jesus ku Tuhan penebus, Jesus Raja. Oh, aram maju nyembah Iya. Jesus ku Tuhan berkuasa, Jesus ku Tuhan bermulia, Jesus ku Tuhan penebus, Jesus Raja, Jesus Raja, Jesus Raja. Awak jago puji Kau piring ke Allah Ta'ala. Lalu meri semua utai ngagai iya ti pemadu bekuasa nunda ke semaya. Kenyau ke aku lebuh kena penusah, aku deka ngidup ke kita. Lalu kita deka muji aku. Apai pagi tu Tuhan, kami terima kasih ke jaku nonton. Kami terima kasih mega ke lagu puji, lagu sembah tu Apai. Kami njuak, kami serahkan Tuhan Apai. Kena kami ngeninggi, kena kami ngemulia, kena kami ngangkat. Ke nama Tuhan, Tuhan. Terima kasih Apai. Sampai tu Tuhan kami minta. Dalam Jesus Kristus kami sampai. Amen. Hola, salam selamat pagi semua. Duduk. Okay. Jadi sehari tu hari Minggu kemesai Gereja Saint Faith di sebedau kitai berengkah kemai kita dinga ke jaku Tuhan dulu. Jaku tu dibacha ari John 12 ayat 24. Enggau bendar aku madah ngagai seduai. Enti leka gandum enda labuh ke tanah lalu mati, iya deka mengkang semina leka aja. Tang enti iya mati, iya deka bebuah lebat. Tuhan enggau kita lalu sama enggau mega. Sampi penuchi semua. Allah Taala ti madu bekuasa, semua ati mensia dipeda nuan, semua di dikela dika mensia ditemu nuan. Nadai kami tau bejalai ke nuan, asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus nuan, ngambika kami tau rindu ke nuan enggau pengabis ati kami, lalu kemesai ke nama nuan ti kudus. Ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Laban Allah Taala rindu ke mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai suah pengidup ti meruan belama. Nyadi madi, aram meh kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Semua. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda nibuh, ulih pengelemi, ulih ati deka Endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan, Jesus Kristus, ti mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah, lalu suap kami betuai ke Nuan enggau ulah ti badas, awakka kemesai ke nama Nuan. Amen. Allah Taala ti padu bekuasa, ti ngampun semua orang ti amat nesal ati ke dosa. Kasih ke kita, ngampun lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita. Netap lalu ngeringka kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan. Ulih Jesus Kristus Tuhan kita. Amin. Sampi ditetapka minggu saritu. Angi nuan Tuhan, semua pemesai, kuasa, mulia, pemadas, enggau peninggi sap nama, laban semua utai di serega enggau di dunya enggi nuan. Semua utai datai ari nuan, lalu semua utai dikemisi kami. Kami ngenjuk ngagai nuan. Amen. Kitai dingaka bacha. Okay, aram tai bediri ningaka bacha Injil ke pagi tu. Injil diambi ba John 12 ayat 24 sampai 36. Enggau bendar aku madah ngagai seduai, Enti leka gandum enda labuh ke tanah lalu mati, iya deka mengkang semina leka aja. Tang enti iya mati, iya deka bebuah lebat. Orang ke sayauka nyawa diri deka ngelenyauka iya, lalu orang ke begedika nyawa diri di dunya tu deka bulih pengidup ti meruan belama iya. Barang sapa deka betuaika aku, Enda tau enda nitih ku. Lalu iya lalu dia alai aku. Dia meh endur alai orang ke betuai ke aku. Apai deka ngemesai orang ba ngemesai ke orang ke betuai ke aku. Diatu ati aku balat tusah. Kati aku patut nyebut, Apai, lepaska aku ari maya tu. Enda patut laban nya meh kebuah aku udah datai ngagai maya tu. Apai, muliaka nama Nuan. Nyawa lalu bejaku ari serega, lalu udah ngemuliaka Iya, lalu aku deka ngemuliaka Iya baru. Bala orang ke bediri dia bisi ninga munyi nyawa nya, lalu ngumbai nya guntur. Ko sida ti bukai bejaku, Siku melikat udah bejaku ngagai iya. Jesus lalu nyaut, Nyawa nya bejaku ke penguntung kita, ukai ke penguntung aku. Tu meh maya dunya deka diakim. Diatu iya ke merintah dunya tu deka diburu. Lalu lebuh aku diangkatka ari dunya, aku deka ngaul semua orang ngagai aku empu. Nya iya nyebut nya kena iya nunjukka gaya chara iya deka mati. Orang mayuh lalu nyaut iya, Kami udah ninga ari Adat madahka Kristus deka idup belama iya. Nama alai, kati ku nuan madahka Anak Mensia enda tau enda diangkatka? Sapa Anak Mensia nya? Disaut Jesus, Penampak deka begulai enggau kita semina enda lama ada agi. Bejalai meh kita kala lebuh kita agi bisi penampak, ngambika pemetang nya enda ulih nitih kita. Enti kita bejalai dalam petang, kita enda nemu tunga kita deka bejalai. Arapka penampak kala lebuh kita agi bisi penampak, ngambika kita nyadi orang penampak. Lebuh Jesus udah nyebut nya, iya mupuk lalu belalai ari sida. Tu Injil Kristus. Mulia ke Jesus Kristus Tuhan kami. Kita duduk. Okay. Selamat pagi sekali agi ngagai bala ti enggau besembiang ba live streaming ti di luar din ti enggau meda lalu ninga kami ke pagi tu ba Ministri Jaku Iban. Ok, sudah aku bekunsi ke jaku aku ke pagi tu aram kitai besampi dulu. Awak ke jaku enggau runding aku manah dipeda Nuan, O Tuhan, laban Nuan empu ke alai aku ngeduh sereta nyadi Penebus aku. Amin. Okey, pagi tu kitai ninga bacha aku pagi tu iya nya ba ambi John 12 ayat 24 sampai 36. Aku enda ma ma bekunsi enggau kita semua jaku dalam nya laban tema kitai ke pagi tu inya pansik pasal pengidup ruh kitai orang Kristian. Okay, tang aku ka ngambi tiga ayat ti bisi disebut ba John 12 ya 24 sampai 26. Ya. Laban tu sigi bisi sangkut paut enggau utai ti dikunsi aku ke pagi tu. Iya nya aku ngambi ba ayat 24, enti leka gandum enda labuh ke tanah lalu mati, iya deka mengkang semina leka aja. Tang enti iya mati, iya deka bebuah lebat. Okay. Jaku Tuhan ditu madah ngagai kitai nangkan kitai iya nya reti iya, leka gandum labuh ke tanah lalu mati. Leka gandum sempama baka pengidup kitai. Mensia enda tau enda ngelengkaka pengidup ti lama sebedau iya bulih pengidup ti baru ari Tuhan. Tang enti mensia agi sayau sereta ngembuanka pengidup ti lama, iya enda bulih pengidup ti baru ti meruan belama-lama ti diberi Tuhan. Kitai mesti milih pengidup ti lama tauka pengidup ti baru. Laban enti kitai bulih pengidup ke baru, kitai deka ngembuan pengidup uhh meruan belama-lama pengidup kitai. Ya. Nya alai ke pagi tu bisi sangkut paut enggau uhh utai ti dikunsi aku iya nya pansik pasal pengidup ruh. Okey, sebedau aku bejurai tauka ngemanjaika nama pansik Pasal pengidup ruh, aku deka bekunsi enggau kita dulu menyadi dalam Kristus pasal nama reti pengidup ruh. Laban mayuh bala kitai bedau tentu nemu silik agi nama reti pengidup ruh. Pengidup ruh reti iya pengidup kitai mesti bisi dalam enggau Tuhan. Dalam enggau Tuhan. Tauka dalam jaku orang putih, in and with God. Mesti bisi ngembuan kedua iti iti nya sekali. Ya, dalam Tuhan enggau Tuhan. Aku nandu baru, dalam Tuhan enggau Tuhan. Kitai enda ulih aja dalam Tuhan, tang kitai nadai enggau Tuhan. Nya alai, tai ti deka kunsi aku iya nya, kitai mesti dalam Tuhan enggau Tuhan, kedua-dua nya. Dalam enggau. Kitai ngenang pasal pengidup tubuh dulu, kena kitai mandingka pengidup ruh kitai menyadi dalam Kristus. Iya nya pengidup tubuh kitai berengkah lebuh jantung kitai begerak, befungsi. Tauka dalam orang putih, we are hearts beating. Nya keterubah kitai idup. Lebuh Adam ti gaga Allah Taala enggau tanah liat, Adam bedau idup tang udah Allah Taala ngesuhka peseput pengidup ke dalam lubang idung Adam, nya baru Adam idup. Okay. Pengidup ruh berengkah lebuh kitai nerima Kristus dalam pengidup kitai. Ada ke baru. Kitai patut belemati ke jaku dalam tu dalam John tiga ayat enam. Mensia, iya nya tubuh kitai, ngadaka mensia, tang tubuh ruh ngadaka ruh. Lebuh kitai deka idup, kitai mesti bisi ai, chukup tinduk, pemakai, bisi oksigen, bepekayan, tempat diau. Tang enti nadai siti ari sida tu, pengidup kitai deka puntang. Chunto iya, Enti nadai oksigen dalam pengidup kitai, laban oksigen nya nyadi immune system kena ngelaban bakteria baka ke diatu kitai Covid 19. Nya alai mayuh orang uhh deka bekunsi kitai mesti bisi oksigen. Nya alai di hospital enti nadai chukup oksigen orang ti kena sakit Covid nya deka uhh nadai pengujung pengidup iya. Nya alai beguna bendar oksigen. Baka nya lebuh pengidup ruh kitai nyadi dalam Kristus, kitai mesti bisi ruh pengidup. Nama reti ruh pengidup? Nama reti roti pengidup mega? Reti iya kitai bisi Jesus Kristus dalam pengidup kitai. Jaku Tuhan kitai kena kitai ngidupka ruh kitai. Jaku Tuhan tu meh ruti pengidup kitai. Ya, pengidup ruh kitai. John 6, 54 sampai 56 nyebut, ayat 54, orang orang ke makai tubuh aku, eh nya makai tubuh Jesus, lalu ngirup darah aku, bisi pengidup ti meruan belama iya. Lalu aku deka ngangkatka sida ba hari pengudi. Ayat 35 nyambung, Laban tubuh aku nya pemakai ti bendar, lalu darah aku nya ai irup ke bendar. Ayat 56, Orang ke makai tubuh aku, lalu ngirup darah aku, meruan dalam aku, lalu aku meruan dalam sida. Reti iya, kitai semina bisi Jesus dalam pengidup kitai. Udah kitai nerima pengidup roh, kati patut kitai ngeringka pengidup roh kitai? Lalu baka ni jalai kitai ngering pengidup roh kitai enti kitai lemi lalu puntan? Awakka kitai enda lemi sereta puntan. Laban dunya diatu mayuh macham di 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 ti nanggul pengidup kitai baka pasal bedagang, komersial, ngiga pemisi harta, materialism, pasal atur dunya, secularism, nya alai endang berat kitai ngatur pengidup kitai. Nya alai kitai enda tau enda ngering pengidup roh kitai. Awakka kitai enda diperintah tauka diulun ruh ti jai lebuh ruh kitai lemi napi pengidup dalam dunya tu. Keterubah, kena kitai ngering iya, pengidup kitai mesti baka ai sungai terus mengalir deras. Ukai baka tasik mati tauka Dead Sea, tauka baka danau ti semina nerima ai tang ai nya enda ulih keluar. Sungai ti mengalir deras datai ari gunung. Ai nya segar, bisi utai idup tauka bisi utai ulih idup ba ai nya. Enda baka Sungai Mati tauka Dead Sea, iya masuk tang enda keluar. Nya alai, ai dalam tasik mati Dead Sea nya jarang utai tau idup. Anang baka tasik mati. Kitai semina nerima tang nadai ngeluar berekat ari pengidup kitai tauka nadai bekunsika ngagai orang bukai. Ai pengidup datai nengah arapka Jesus Kristus. Kitai orang Kristian menyadi dalam Kristus enda tau enda merekatka orang bukai. Bekunsi ke berekat Tuhan. Kitai enda tau enda nyim kitai enda tau nyimpan kediri empu berekat Tuhan. Ba dua Korintian satu tiga lima madahka, Puji ka Allah Taala ti Apai Jesus Kristus Tuhan kitai. Apai ti pun semua pengasih, temasuk ai pengidup, merindang kitai lebuh dituntung semua macham penusah. Ngambika kitai ulih merindang orang bukai ke dituntung penusah. Kena meh tulung ti udah diberi Allah Taala merindang kitai. Menyadi dalam Kristus, tanya diri empu, Nuan deka nyadi ai sungai tauka tasik mati? Ti nadai bisi berekat ari Allah Taala kena kitai merekat orang bukai. Kedua, kitai enda tau enda tau enda besampi. Reti besampi menyadi dalam Kristus kitai berandau enggau Allah Taala, madahka pengelengau kitai ngagai Allah Taala, semina minta saup Iya ti bekuasa. Meransang diri empu besampi, bekunsi enggau orang bukai dalam pengidup besampi. Meri awak masa ngagai Allah Taala berandau enggau Iya. Bisi kaul enggau Allah Taala. Lalu meransang orang bukai mujur dalam besampi. Tang sebedau nya kitai empu mesti ngemeranka pasal besampi. Kitai enda ulih ngasuh orang besampi enti kitai empu enda besampi. Nya alai, ketiga, pengarap. Kitai orang Kristian enda tau enda bisi pengidup dalam pengarap tiap hari. Ukai maya Hari Minggu tang tiap hari. Kitai nyerahka pengidup kitai sebedau kitai ngereja macham pengawa. Pengarap ke Allah Taala tu kitai minta Allah Taala ngering sereta bekuasa dalam pengawa kitai awakka kitai diberekat Iya, kenaka kitai ngemuliaka nama Iya. Keempat, beterima kasih. Pengidup kitai mesti meri terima kasih ke Allah Taala dalam semua utai. Lebih agi Allah Taala ti udah meri kitai seput dalam pengidup ti diberekat ulih Iya. Tauka lebuh kitai lantang tauka lebuh kitai napi penusah. Satu Tesalonika lima ayat 18 madah ditu, Beri terima kasih dalam semua utai, laban nya utai ti dikerindu Allah Taala ari kitai dalam Kristus. Kelima, penusah tauka pengirau. Semua penusah pengirau ti benung diasai Nuntung pengidup kitai enda tau enda diserah kitai ngagai Allah Taala. Awakka Allah Taala ngering sereta ngatur pengidup kitai enggau pengasih Iya. Masmur 55 ayat 22 madahka ditu, Serahka penusah nuan ngagai Tuhan, lalu Iya deka nyaga nuan. Iya nadai kala nejuka orang ke lurus besalah. Enam, ngereja enggau pengabis ati. Okay. Kitai lebuh kitai ngereja ke pengawa Tuhan, kitai mesti kitai orang Kristian patut ngereja enggau pengabis ati, semengat enggau runding kena kitai ngemansangka pengidup roh kitai. Kitai anang baka orang uh, ba uh, Revelation madahka bisi keda gerija nyilu kuku iya lalu baka rumput ditiup angin kini angin niup kia tuju iya. Tang kitai lebuh kitai ngereja nya kitai mesti ngereja iya pengabis ati, ngwis runding enggau semengat kitai. Bup Pengajar, Eklesiastik semilan ayat sepuluh madah, Kereja enggau bebendar sebarang pengawa ti dikereja nuan, laban di dunya pemati ila nadai endang nadai pengawa, nadai runding, nadai penemu, nadai penemu dalam. Kia meh tuju kitai laban lebuh kitai pulai ila enggau Apai kitai di serega, kitai semina besembiang muji ngemesaika nama Iya. Tang lebuh kitai di dunya diberi awak Tuhan, kitai ngereja iya enggau pengabis ati, semengat enggau runding. Okey, udah kitai nemu utai ti uhh pasal pengidup roh, kitai mesti nemu tuju nama kebuah kitai ngembuan pengidup roh. Okey, Pilipian tiga 12 13, ko Saint Paul madah, ukai reti nya aku bulih semua utai nya, iya nya pengidup roh, taka udah datai ba adan. Tang aku majak bebendar ngulihka perais nya, laban Kristus udah bempu aku. Menyadi dalam Kristus, ku iya, aku ukai ngumbai diri, Paul ukai ngumbai diri iya udah bulih perais nya. Utai ti dikereja aku nya, aku badu agi ngingatka utai ti udah lalu bebendar ngulihka utai ti dimua. Mayuh orang Kristian madahka diri empu enti udah dibaptisa sereta. udah betetap ulih bishop udah chukup. Baka ke dikereja kitai ba gerija Saint Faith ditu benung bishop kitai Bishop Nelson betisa apa nya betetap sida iya. Lalu ko sida iya udah chukup meh udah bulih selamat meh. Runding baka nya salah menyadi dalam Kristus. Udah kitai dibetisa sereta udah mega betetap, kitai tau ninggalka pengarap ke Tuhan ngelengkaka kaul enggau Allah Taala. Nya alai kitai enda tau enda deka bebendar ngulihka pengidup ruh kitai kering sereta tegap enda beginsit. Anang sekali-kali kitai nyadi Nyadi, ngasaika diri udah kering dalam pengidup ruh kitai. Udah kitai betisa tauka betetap tang majak bebendar ngulih pengidup kitai sampai ke adan lebuh Jesus Kristus datai. Anang baka indu ke beli nadai agi minyak lebuh Jesus datai baru kedua kali. Kitai menyadi dalam Kristus mesti baka indu ti pintar selalu besedia, bejaga lalu bisi Nyimpan minyak endur kitai nerima penatai Tuhan Jesus Kristus, iya nya minyak tu Jaku Allah Taala, iya nya Jesus empu. Tuju kitai ngembuan pengidup roh sereta kering dalam iya laban awakka kitai baka pengidup Kristus ti selalu ngasika Allah Taala sereta semampai bepanggai dalam Allah Taala ke semua utai. Lalu mega nyadi tuai dalam pengidup roh lalu ngulih lalu ulih ngering orang bukai ti agi bedau tegap dalam pengarap sida. Awakka kitai tau nyadi ketuai dalam gerija lalu enda semina ngemanaska penuduk aja. Lebuh kitai kering dalam pengidup roh kitai, kitai ulih nyembah Allah Taala enggau pengabis ati, pengabis runding, enggau pengabis semengat. Kitai ukai semina di mulut tang kitai mesa mega mesti bisi dalam ati. Lalu, kati jalai kitai tau mansang dalam pengidup roh kitai? Ya. Tu jaku tanya ti patut ditanya ngagai semua kitai, ngagai kitai empu. Laban dalam kitai berengkah masuk nyadi orang Kristian, nya keterubah pengidup ti baru. Pengidup ti lama nadai agi dikembuan kitai. Pengidup ti baru enggau Allah Taala, Tuhan ti ngaga dunya sereta serega. Lalu kati jalai kitai patut bulih kaul rapat enggau Allah Taala sereta bisi pengidup ti dikerindu Ke Allah Taala. Tu chara kitai tau tumbuh dalam pengidup ruh kitai ba Allah Taala. Kesatu, meri masa ngagai Allah Taala tauka spending time with God. Kitai mesti meri masa ngagai Allah Taala belajar sereta macha Bup Kudus. Laban Bup Kudus nya meh jaku Allah Taala. Diatu kitai nadai agi ninga Allah Taala bejaku baka orang, baka Allah Taala ti bejaku ngagai sida nabi Abraham, Isaac, Jakob, Noah, Mosa, Raja Saul, Raja David, Raja Solomon. Siti chara Allah Taala ulih bejaku ngagai kitai nengah Bup Kudus. Kitai enda kitai enda Nemu ku Allah Taala enti kitai nadai macha Bup Kudus. Ba ayat empat ba bagi empat James bagi empat ayat lapan madah ditu, datai semak ngagai Allah Taala lalu iya deka datai semak ngagai kita. Matthew enam bagi bagi enam ayat enam, tang lebuh kita besampi tama ke bilik tingkup tikup ke pintu lalu besampi ngagai Apai kita ti enda dipeda. Lalu Apai kita, taja enda dipeda, deka meda kita, utai ti dikereja kita belalai. Lalu kedua, semampai minta ampun ngagai Allah Taala. Tiap orang Kristian mega bela bedosa. Baka orang bukai, taja pen kitai udah bisi pengidup baru enggau Allah Taala. Dalam pengidup kitai agi bisi munsuh Ti enda dipeda kitai, ngelingi kitai, ti enda rindu meda kitai mansang dalam pengarap ruh ngagai Allah Taala. Kitai nemu kitai selalu ngemediska ati Allah Taala dalam pengawa kitai tiap hari. Nya alai kitai patut minta ampun ngagai Allah Taala. Minta Tuhan nuchi pengidup kitai ari semua dosa ti udah dikereja kitai. Dosa nya ti ngasuh kitai ngejang jauh ari Tuhan. Masmur 32 ayat 5 ku iya madah ditu, Udah nya aku ngaku dosa aku ngagai Nuan, Allah Taala, lalu aku enda ngelalaika penyalah diri. Aku ngaku pengawa dosa nya ngagai Nuan, lalu Nuan ngampun dosa aku. Ketiga, betemu enggau orang Kristian bukai. Kitai enda ulih kediri menyadi dalam Kristus enggau orang besembiang ke gerija. Ya. Taja diatu kitai enda ulih betemu ke minggu tu, tang minggu baru sepuluh hari bulan sepuluh kitai gerija kitai deka dibuka ngagai orang tang enda ulih mayuh. Okey. Semina 50 aja. Lalu pajak tiap hari minggu enggau besembiang. Ti kita enda ulih enggau, kita tau meda live streaming aaa besembiang aaa live streaming tu ya. Bebasa ke hari minggu ti udah ditaga Tuhan endur kitai nyembah iya ukai ngereja dulu pengawa ke bukai. Surat Kereja Rasul bagi sepuluh ayat 24, Sehari sehari udah bekau nya sida datai di Siseria, Kornelius endang udah nganti penatai sida, lalu udah gempuru ngempuru ke semua kaban belayan enggau pangan iya. Hebrew sepuluh ayat 25, Anang lengka pengawa gempuru baka gempuru rumah, discipleship training, Meransang pengan diri lebih bendar agi ngereja nya laban ari Tuhan nyau semak. Ari Tuhan ditu menyadi dalam Kristus iya nya ari penatai Jesus Kristus kedua kali ke dunya. Iya ka nyadi akim lalu ngakim ke semua kitai mensia. Keempat, macha bup pasal pengidup Kristian. Reading Christian Book. Mayuh macha mayuh macham bup Kristian ti tau dibacha kitai lebuh maya kitai bisi peluang kena meransang nambahka penemu kelimpah ari macha Bup Kudus. Macha bup macha bup tu pasal orang Kristian ti udah nemu Tuhan. Bup chara besembiang tauka bup Kristian ke bukai. Ba bup Pengajar sepuluh ayat sepuluh madah ditu, enti kapa nuan tumpul lalu nuan enda di enda diansah nuan, nuan deka bebendar agi mantap ngena kapa nuan. Jadi aku nemu kitai ditu semua pintar magang. Nya alai aku besampi lalu arap ke kita ulih berati ke jaku tu. Siti chunto kitai macha bup pasal Kristian inya siti dibacha aku iya nya tu God has not finished with you. Kitai mesti nemu Tuhan bedau abis ngereja pemanah iya dalam pengidup kitai. Ya, nyelai tu siti manah bendar buku tu inya God has not finished, Tuhan bedau abis with you enggau nuan semampai nuan dibai pulai baru nya baru iya madah it is finished. Tang diatu bedau abis pengawa Tuhan. Nyadi kelima, meritaka berita manah ngagai orang bukai. Diatu kitai enda ulih bejalai ke bukai, tang kitai tau meritaka penampak pengawa Allah Taala ngagai orang sama pendiau, diri sebilik, sama gawa di opis tauka sebarang orang enggau ba pansa, lalu tau betelefon nengah video call tauka Zoom meeting. Ya. 2 Peter 3:15 lalu madah ditu, lalu ngira pengeliat ati Tuhan nya peluang kena kitai nyelamatka kita. Ya, nyelamatka kita. Munyi udah ditulis menyadi kitai Saint Paul ngagai kitai ngena penemu dalam ti diberi Allah Taala ngagai iya. Romans 1:16 Laban aku, Saint Paul, enda malu ke Berita Manah, berita pasal pengidup Tuhan, pengerindu Tuhan ngagai kitai mensia ti udah nyelamatka kitai ari dosa. Laban nya kuasa Allah Taala kena nyelamat genap iku orang ke arap. Keterubah orang Judah, lalu mega orang ke bukai baka kitai diatu. Enam. Belemati ke jaku Allah Taala. Lebuh kitai macha, ukai kitai semina macha aja, tang kitai mesti belemati nama utai ke jaku Tuhan dalam pengidup kitai, nama utai ti di dikejaku, diajar ngagai kidup kitai. Iya nya menyadi dalam Kristus, kitai mesti belemati ke jaku Allah Taala. Nya pengawa ti endang enda senang tauka susah dikereja. Tang lebuh kitai enchuba, iya deka meri kitai berekat. Baka pengarap ti bukai ti belematika pengidup diri. Ya. Meditation ditu. Belemati nya pengawa berunding, nyelam, dalam agi baka reti jaku Allah Taala ti dibacha kitai lebuh maya nuan diau jenuh kediri, quiet time. Tau lebuh nuan ninga orang meri jaku ajar, berunding pasal jaku ti udah dibacha tauka didinga kita lalu meransang tauka challenge kita empu pasal jaku Tuhan awakka mereti ke jaku Tuhan enggau dalam. Joshua lah 1:8 Anang ngetu macha bup Adat, Bup Kudus, Belemati ke iya siang enggau malam, ngambika nuan ngereja semua utai ti ditulis dalam Bup Kudus. Nya baru nuan deka nyadi kaya raya. Kaya raya tu ukai kaya di dunya tang kaya dalam penemu Tuhan. Sa mujur di sebarang endur nuan belalai. Ngujung iya, tujuh. Kitai mesti bisi bepengerai dalam pengidup kitai, a living healthy lifestyle. Meri masa enggau nuan empu diau jenuh tauka relax, idup dalam bepengerai, healthy lifestyle. Nyaga tubuh diri sereta pengidup ruh nuan. Anang ngambi mudah. Mesti ambi enggau berat. Laban tubuh nuan nya meh tempat alai Allah Taala diau. Your body is the temple of the Holy Spirit. Is ditu iya nya Iya sentiasa enggau kitai. Ukai was, tang is continuously. Satu Korintian 3:16, Kati kita enda nemu diri, ku iya ditu, Lalu Roh Allah Taala diau dalam kitai. Kena aku ngujungka jaku kunsi aku ka pagi tu menyadi dalam Kristus, aram kitai sama meransang diri sama diri dalam pengidup roh, awak kitai bulih prais ti udah disedia ulih Allah Taala lebuh kitai datai di adan. Anang mantul sereta ngelengkaka pengidup roh kitai taja mayuh penguji silih beganti. Pegai teguh meh pengarap kitai. Aram meh mansang dalam Tuhan. Anang sekali-kali kitai semina ningaka jaku ajar ti dikunsi aku pagi tu enggau orang ke bukai minggu ke datai tauka udah. Tu meh awakka kitai sama-sama bulih nitihka jaku Tuhan. Aram kitai besampi. Allah Taala ti Apai kami, kami terima kasih ke jaku Nuan madahka Tuhan pengidup roh kami beguna bendar dalam kami Tuhan. Laban kami Tuhan enggi Nuan, kami udah dipilih Nuan, udah dikangau Nuan, udah diselamat Nuan Tuhan. Awak kami berati ke utai ti udah diberi Nuan ngagai kami pagi tu. Awak kami semampai Tuhan ngereja nitih ukai semina ninga tang nitih ke jaku Nuan. Awak kami, we are not the listeners, but be the doers of the word, Tuhan. Awak kami ngereja pengawa tu, Tuhan. Kena kami ngemesai, kena ngemulia, kena kami, Tuhan, ngangkatka kami empu uh, bulih prize ti ka datai ila, Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus, aku udah besampi. Amen. Okay. Uh, diatu kitai berdiri maca batang pengarap nyadi orang Kristian. Ya, kita tau meda maca ya lebuh ba skrin dipandang ditu ya. Jalai semua. Kami arap ke Allah Taala, Petara ti siku aja, Apai ti pemadu bekuasa, ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ke Tuhan, ah siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mulia kelia, Allah Taala ti datai ari Taala, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, iya ukai digaga, iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua datai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diada Maria Darah Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, Iya diregang tak di Pontius Piltus, Iya merinsa, mati lalu dikubur. Ari ketiga Iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam surat Allah Taala kelia, Iya pulai ke serega, lalu duduk muak ke kanan Allah Pai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau orang ti jai, semua ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai Iya. Iya udah bejaku seruan ke sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja di kudus ti kelika dipun ari sida rasul. Kami ngaku siti betisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya tu ti ka datai. Sebedau aku ngangau menyadi kitai duduk ya. Sebedau aku ngangau menyadi kitai Larry the John sampi minta aku bisi utai dipadah ditu kesatu. Okey, kitai taja pen ba Ministri Jaku Iban enda enggau sida sembiang lebuh maya tu ba Gerija Besai Saint Faith laban kitai deka ngelalu ke Bishop Nelson kitai enggau bini iya Madam Irene Lo enggau kitai besembiang ke pagi tu ba Gerija Besai Saint Faith. Bishop Nelson Ugas Bulang tu kemari enggau sehari tu mega iya ka bejalaika pengawa netapka bala ti udah tembu kelas betetap lalu bisi enggau servis sembiang chara live streaming ba gerija kitai ba Saint Faith. Okay, kedua, sembiang servis hari Minggu ti ka datai. Sembi sembiang hari Minggu ke gerija tauka parish kitai ya lebih agi ba ministri jaku Iban, English, Bahasa Malaysia enggau Cina. Ya, chara fizikal tauka betemu mua deka diatur sepuluh hari bulan sepuluh nitihka SOP. Ya, semina 50 iku aja tang ti udah genap divaksin. Sida tu mesti genap divaksin dua kali dos ulih enggau besembiang ba tiap mi servis. Diatu ketuai ti ngatur pengawa tu iya nya Larry de Robert enggau Larry de Edwin Chaung benung berunding sida iya ngatur SOP. Okey, lalu kita ti ke enggau mi pegila ya aku deka engkah list lalu kita tau meri nama kita ngagai bala ngagai kami awakka kami nemu sapa ke enggau sembiang sepuluh hari bulan sepuluh tu ila. Lalu ketiga, kitai meri penyinu ati ngagai ruang bilik niang Madam Stephanie Goh enggau Madam Annie Sim enggau sida sebilik atas pemati niang Joseph Sim Yee Boon ti udah nadai kena 29 ari bulan semilan besampi minda Tuhan meri pemaik enggau mungkur sida ti ngulit dalam pengerindu Tuhan. Lepas nya kitai diperansang ya meri belanja enggau ati ti gaga sereta beterima kasih ngagai gerija kitai ya. Kitai tau meri church fund, ministry fund, offering fund, K and Share fund enggau pemeri bukai. Kita tau nganjung pemeri kita ngagai opis tauka gena ngena online banking ti udah di dipancha tauka dipandang ba skrin kitai ke pagi tu. Nya alai arapka kitai sama nulung bantu gerija kitai laban nya sigi segi penatai duit gerija kitai. Nya alai, enggau tu aku la terus ngangau menyadi kitai Larry de John Tedung mai kitai sampi peminta. Aram kitai besampi. Aram kitai besampi ke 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 Galatia sereta ke semua mensia dalam dunya tu lalu meri besai terima kasih ke pemanah Allah Taala ba kitai. Ke pagi tu kitai beterima kasih ke jaku Tuhan ti chukup manah diterangka menyadi kitai Subdeacon Gilbert tadi tentang pengidup roh, pengidup ti dalam enggau Tuhan. Tuan Jesus udah datai ke dunya tu nyadi anak mensia ti ngasuh semua kitai nitihka iya lalu betuaika iya. Iya udah mati diperinsa, pemati ti baka nya ukai nguntungka aku, ku Tuan Jesus, tang penguntung ke semua kitai ti arapka Iya. Lalu ari ketiga Iya angkat idup baru, nyadi Allah Taala ti idup, ti patut disembah sereta dikemesaika semua kitai. Tuhan ulih pengasih Nuan, dinga kesebiang kami. Keringka Bishop The Right Reverend Datuk Donald Jude, Enggau ke sapit iya Bishop Nelson Ugas, kami besampi ngambi ke nuan Tuhan merekat ke seduai iya enggau penemu, pengelandik, pengerai sereta pengelikun. Ngambi ke semua pengawa ti dikereja seduai iya pulai ke pemanah dikena ngemansang ke eglisia nuan ba menua kami ditu. Kitai mega besampi ke semua pederi ti dipegai Diocese of Kuching, kitai nyerahka semua sida tu ngagai jari nuan Tuhan, ngambika sida iya semampai diberi nuan pengerai, pengelikun, pemerani ati lebuh ti ngenataika jaku nuan, kelebih agi ngagai bansa kitai, kaban belayan kitai ti apin ngelala nuan nya meh Tuhan, nuan nya Raja segala raja enggau Juruselamat kami. Ari nya, eglisia nuan ti betuaika Kristus tau tampak pegari lalu semua orang ti ngaku nama nuan tau begempung dalam pemendar nuan lalu begulai dalam pengerindu nuan lalu mandang kemulia nuan di serata dunia. Ba gerija Saint Fed ditu, kitai besampi ke Vicar Canon Bradley Sangan, Reverend Stephen Gendang, Reverend Michael Pay, Reverend Abel Lim enggau Reverend Sika. Kitai mega besampi ke Subdeacon Gilbert Nathan, Subdeacon John Kennedy, Subdeacon Chundang Jegang enggau ke semua bala rerida. Kami nyerahka semua sida tu ngagai jari nuan Tuhan. Kami mega besampi ke semua ministri ti bisi ba gerija tu baka Youth Ministry, Music Ministry, Puji enggau Sembah, Sunday School, Gerempuru Rumah, Gerempung Indu sereta enggau tim live streaming kelebih agi ba ministri jaku Iban tu. Taja jam ke diatu kitai enda ulih datai sembiang ke gerija, baka nya mega mayuh program enda ulih diatur tang kitai agi ulih begulai betemu ngena live streaming tauka ngena zoom tu. Kitai besampi ngambika penyakit Covid 19 tu jampat diubat ari menua kitai ngambika kitai ulih begulai baka ke selama. Tuhan, kami besampi ngambika nuan muka ati, runding, semua bala kami ti enda ulih datai batang tubuh ngagai gerija ulih enggau kami ninga sembiang secara live streaming tu ti bisi ditabur ke Hari Sembiang Hari Minggu nengah live streaming lalu tupi bala kami ngena pemakai roh enggau jaku nuan ngambika tiap iku kami semampai ngemesai sereta muji nama nuan oh Tuan Jesus. Tuhan ulih pengasih nuan dingaka sembiang kami. Allah Taala ti pemadu bekuasa. Kami sekali agi meri besai terima kasih ngagai nuan laban nuan ti udah meri pengelikun ke menua kami Malaysia. Berekat ke meh semua pemerintah, ketuai-ketuai opis perintah enggau semua ketuai raban bansa kami sekali ke nya di peringkat federal tauka di peringkat menua Sarawak. Tuhan, diatu udah setaun setengah menua kami enggau seluruh dunia udah diserang penyakit covid 19 lalu mayuh mensia ti udah mati Laban penyakit tu nyau lebih sejuta, nyau berjuta-juta iku. Kami besampi minta nuan nyaga, ngayung, ngelindung semua sida ti betugas nyadi frontliner. Ngambika sida iya diberi nuan pengerai sereta enda dirampit penyakit covid 19 tu, lalu ari nya sida ulih bejalaika pengawa nguati ti sinu sereta siru. Baka nya mega Tuhan tegu ati sida ti megai kuasa awakka sida ulih ngagihka belanja bajet ti chukup dikena meli vaksin nya ngambika semua rayat ba menua tu ulih dituchuk ngena vaksin nya magang. Kelebih agi ngagai nemliak sekula ti deka ngambi peresa taun tu. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa lalu iring menua kami Malaysia enggau semua menua bukai ke dalam pengelurus enggau pemaik. Awakka mensia tau bebasa enggau pangan diri lalu ngereja utai pulai ke penguntung semua. Tuhan oleh pengasih nuan dinga ke sembiang kami. Tuhan ke pagi tu kami sekali agi nyerah ke ruang bilik kami ngagai jari nuan. Kami minta nuan merekat ke semua ruang bilik kami, apai indai, aki ini, anak enggau semua uchu-uchu kami. Ngambi ke semua kami tu semampai diberi nuan pengerai enggau pengelantang. Lalu iring ruang bilik kami tu ngagai jalai enggau peneka nuan Tuhan. Kami mega besampi ke bala anak-anak kitai ti deka berengkah besekula minggu baru tu, kelebih agi ngagai sida ke deka ngambi napi peresa SPM enggau STPM. Kami minta nuan Tuhan merekatka sida iya enggau pemandai, pengerai, pengelikun lalu iring sida iya ngambika sida iya mujur lalu bulih pemutus peresa ti manah nitihka pinta sida iya ngagai nuan. Tuhan berekat mega ke ruang bilik enggau meliak kami ke benung begiga ke kereja jam ke diatu. Taja pan diatu tusah ke bulih kereja, tang ba nuan Tuhan, Jesus, nadai utai ti enda ulih. Laban nuan udah madah, pinta lalu deka kita deka diberi. Giga lalu kita deka nemu. Tekung lalu utai nya deka dibukaka kita. Nya alai kami nyerahka semua bala anak kami tu ti benung begigaka kereja ngagai jari nuan Tuhan, ngambika sida iya bulih kereja nitihka ungkup diri. Beri berekat nuan ke semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami, sereta orang ke diau semak kami awakka kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rinduka diri sama diri baka Kristus ti rinduka kami. Tuhan ulih pengasih nuan dinga ke sembiang kami. Kelantang lalu gerai ke sida ke nat ke penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Kelebih agi ngagai bala kaban belayan kitai ke benung berubat ba hospital tauka ba rumah tauka bedini-dini endur sida iya ngena kediri ke diatu. Tuhan berekatka ubat ti dipakai sida iya ngambika sida iya jampat gerai ari nya ila Tuhan sida iya ulih berasaksi ke pemesai kuasa nuan. Tuhan berika sida iya peransang enggau pengadang ati lebuh ti ditinggang penusah, lalu berika sida iya pengaga ati ti datai ari selamat Nuan. Dingaka kami lebuh kami ngingatka sida ke udah mati arapka Kristus. Kitai diatu sama-sama ngingatka bala kitai ke udah ninggalka kitai. Tuhan nitihka semaya Nuan, berika sida, berika kami sama enggau sida bagi dalam perintah Nuan ti meruan belama-lama. Nya alai andal ati begulai enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau semua orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu Nuan. Kitai semua nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami, tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Kitai besampi ngadap Tuhan ti pemadu kasih, pengerindu Nuan ti matak kami tama kitu, jari kami enda tuchi, ati kami enda besedia. Kami enda patut makai teda di baruh mija Nuan. Tang Nuan, Tuhan Petara ti Penebus kami, lalu magi ruti Nuan enggau orang ti bedosa. Nya alai tuchi lalu tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan ti berega. Awak Iya tau diau dalam kami lalu kami dalam Iya. Awakka kami sama enggau bala eklisia Kristus tau begulai duduk sama makai dalam Perintah Nuan. Amen. Kitai tu tubuh Kristus, ulih Roh siku kitai udah dibaptisa ke dalam tubuh siti. Aram kitai ngereja utai ti mai selamat lalu ngemansangka jalai pengidup semua. Selamat Tuhan diau enggau kita, lalu sama enggau nuan mega. Aram kitai meri tanda selamat enggau pangan diri. Puji ke Nuan, Tuan Allah ti Petara semua dunya. Laban pemanah Nuan kami bisi ruti tu ti deka dienjuk, ti ulih ari tanah lalu udah digaga jari mensia. Iya deka nyadi ruti pengidup ke kami. Puji ke Allah Taala belama-lama. Puji ke Nuan, Tuan Allah ti Petara semua dunya, laban pemanah Nuan kami bisi ai anggur tu ti deka dienjuk, ti datai ari buah pun anggur lalu digaga jari mensia. Iya deka nyadi darah Kristus ke dirup kami. Puji ke Allah Taala belama-lama. Kitai ngena sampi Eucharista ti kedua. Tuhan bisi ditu, Roh Iya bisi enggau kitai. Angkatka ati kita, kami ngangkatka ati ngagai Tuhan. Aram kitai muji Tuhan ti Petara kitai, endang ngena kitai muji lalu ngemesaika Iya. Endang ngena, endang patut. Enggau ati andal di sebarang maya, di sebarang endur, kami meri terima kasih enggau puji ke Nuan Apai ti Kudus, Raja menoa serega, Allah Taala ti pemadu bekuasa ti endang meruan, ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami. Lalu diatu kami meri Nuan terima kasih laban Nuan udah ngayanka mulia Nuan, nya mega mulia Anak Nuan enggau mulia Roh Kudus, tiga dalam satu ti sama bela pemesai ba mulia ti nadai bebagi, tang taja pia endang Tuhan siku aja, endang Petara siku aja, ti endang disembah sereta dikemesaika belama lama iya. Nya alai sereta enggau melikat, enggau pengulu melikat, enggau semua bala serega, kami ngemesaika nama Nuan ti besai, ti bemulia, lalu berari muji Nuan, ku kami, Kudus, kudus, kudus Tuhan, Allah Taala ti pengering ti bekuasa, serega enggau dunya penuh ulih mulia Nuan. Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Berekat Iya ti datai dalam nama Tuhan, Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Dingaka kami Apai ti di serega, ulih Anak Nuan Jesus Kristus Tuan kami, lalu ulih Iya sambut piring kami tu, asuh ulih kuasa Roh Kudus Nuan, awakka ruti enggau ai anggur ti diberi kami tu tau nyadi ba kami tubuh enggau darah Iya. Laban malam ketungkah iya mati deregang, iya ngambi roti, lalu udah iya meri puji, iya mechahka roti nya, lalu bedua ke murid iya, ku iya, Sambut pakai. Tu tubuh aku ti diberi ke kita. Gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega udah tembu makai, iya ngambi mangkuk lalu udah iya meri puji iya nyuaka sida ku iya, Irup tu kita semua. Laban tu darah aku, darah penyanggup baru ti pansut ngidupka kita enggau orang mayuh kena ngampun dosa. Gaga tu genap kali kita ngirup iya kena ngingatka aku. Aram kitai ngaku misteri pengarap kitai. Kristus udah mati, Kristus udah angkat idup baru, Kristus deka datai baru. Nya alai Tuhan, Apai kami ke di serega, ngingatka Kristus ti mati sekali di kayu regang, ke pengangkat iya ari mati ke pemulai iya ke serega, sereta nganti penatai Perintah Iya. Kami ngaga ngena roti enggau mangkuk tu, pengingat Kristus Anak Nuan Tuhan kami. Sambut ulih iya piring pengawa tu ti patut dikereja kami. Lalu lebuh kami makai sereta ngirup pemeri kudus tu di mua Nuan, beri kami pengasih enggau berekat ari serega. Tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan, awakka kami tau mansang sebaka enggau Iya, lalu digaga nyadi siti ulih roh roh Nuan, lalu nyadi kaba ti arap. Awakka pulai kemulia Nuan. Ulih Jesus Kristus Kuan Tuhan kami, ulih Iya sama enggau Iya sereta dalam Iya, lalu sama saum dalam Roh Kudus, semua basa enggau mulia endang diberi suh Nuan, Apai ti Pemadu Bekuasa ari semua utai di dunya enggau di serega ti bediri di mua Nuan, diatu lalu datai ke belama lama iya. Amen. Laban penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai nyebut, Apai kami ke di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan. Jadi meh peneka Nuan. Baka dalam serega baka nya mega di di dunya. Beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepas ke kami ari penyai. Laban Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia datai ke belama lama iya. Amen. Kitai mechahka ruti tu awakka bisi bagi dalam tubuh Kristus. Taja kitai mayuh, kitai endang setubuh laban kitai bebagika ruti siti. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, beri ke kami selamat Nuan. Datai kitu enggau pengarap, sambut tubuh Jesus Kristus Tuan kitai ti diberi Iya ke kita, enggau darah Iya ti pansut Iya ke kita. Pakai enggau irup ke pengingat Iya ti mati ketegal kita, lalu sambut Iya dalam ati kita enggau pengarap sereta lalu meri puji. Tubuh darah Kristus. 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 Meri ke kuai. Nyadi diatu aku mai bala kitai ke sama begulai sembiang online di rumah sama enggau nyebut sampi tu laban kita nadai ulih enggau kami nerima sakramen. Terima kasih Tuhan. Terima kasih ke nuan Tuhan Jesus Kristus ke semua pemanah ti udah diberi nuan ke aku. Ke semua pemedis enggau pemalu ti udah ninggang nuan ketegal aku. Laban diatu aku enda ulih nerima nuan ngena sakramen kudus. Aku minta nuan tama ke dalam ati aku. O penebus, pangan enggau menyadi aku ti besai pengasih. Awakka aku ninting hari ulih ngelala sereta rinduka Nuan enggau lebih dalam agi, lalu nitihka Nuan enggau semak agi. Sampi udah nyambut. Tuhan ti kasih, pengerindu ke semua dalam sakramen tu kami sebilik dalam Kristus Anak Nuan. Siti dalam kami ti bekunsika tubuh enggau darah Iya, lalu siti dalam ti bekaul kami enggau roh Iya. Saup kami mansang dalam pengerindu ke pangan diri lalu tegap sepenuh iya ba tubuh Kristus. Kami ngenjukka sampi tu nengah Anak Nuan, Penebus kami. Amen. Apai semua kami, kami muji lalu meri terima kasih ke Nuan laban lebuh kami agi jauh, Nuan ngambat kami dalam Anak Nuan lalu mai kami pulai enggau Nuan. Dalam pemati enggau pengidup Iya ngayanka pengerindu Nuan. Meri kami berekat sereta nukang ke pintu mulia Nuan. Asuh kami ti udah ngasaika tubuh Kristus, idup nitihka pengidup Iya ti udah angkat baru ari mati. Asuh kami ti udah ngirup ari mangkuk Iya meri pengidup ke orang bukai. Asuh kami ti udah diterangka ulih Roh Kudus meri penerang ke orang bukai. Asuh kami meruan tetap dalam pengarap ti udah ditaga Nuan ke kami. Awakka kami enggau semua anak Nuan tau bulih pengelepas, lalu semua mensia deka idup muji nama Nuan. Ulih Kristus Tuan kami. Amen. Semua. Tuhan Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, kami meri puji ke Nuan ngenang pemanah Nuan ti udah nupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan Jesus Kristus. Ulih iya kami ngenjuk ke nuan semengat enggau tubuh kami nyadi piring ti idup. Asuh kami ngena kuasa Roh Nuan, ngambika kami tau idup lalu bekereja pulai ke puji enggau mulia Nuan. Amen. Pengerindu Tuhan Jesus Kristus mai nuan semak ngagai Iya. Kuasa Tuhan Jesus Kristus ngeringka nuan dalam pengawa Iya. Pengaga Tuhan Jesus Kristus menuhka ati nuan. Lalu berekat ari Allah Taala ti ti pemadu bekuasa, Apai, Anak enggau Roh Kudus, bisi enggau nuan sereta meruan enggau nuan belama lama iya. Amen. Bala menyadi dalam Kristus, awakka Roh Allah Taala meri nuan kuasa rindu enggau mela iya. Dalam nama Kristus. Amen. Sebedau kitai ngujungka sembiang, kitai deka mai sigi lagu Apai di Serega Kami Rindu. Haleluya. Apai di serga kami rindu Kami muji nama Nuan La perintah Nuan dikemesaika La ke orang meda pengawa Nuan Apai di serga kami rindu Kami muji nama Nuan La perintah Nuan dikemesaika La ke orang meda pengawa Nuan Puji-puji meh Raja Besai Udah datai deka datai baru Puji puji meh Raja Besai Perintah belama iya. Apai di serga kami rindu. Pai di serga kami rindu. Haleluya. Kami muji nama Nuan. La perintah Nuan dikemesaika. La ke orang meda pengawa Nuan. Puji-puji meh Raja Besai. Udah datai deka datai baru. Puji-puji meh Raja Besai Merintah belama iya. Merintah belama iya. Merintah. Tuhan, kasih ke kami lalu berkat ke kami apai. Peda kami enggau penelap Nuan. Awakka semua dunia nemu peneka Nuan. Awakka semua bangsa nemu pengelepas Nuan. Awakka mensia muji Nuan, Allah Taala. Awakka semua mensia muji Nuan. Awakka semua semua bangsa gaga lalu belagu laban lantang. Laban Nuan bechara ke sida enggau pengelurus lalu ngering semua bangsa. Awakka mensia muji Nuan, Allah Taala. Awakka mensia muji Nuan, Allah Taala. Apai, terima kasih Tuhan ke awak tu, jam tu, ke jaku Nuan Tuhan. Apai, kami nemu selur, Nuan seluran enggau kami. Tuhan, Nuan nak nejuk ke kami limpang. Nuan nak nejuk ke kami labuh. Lebuh kami ti labuh Tuhan, lebuh kami ti terap Tuhan, Nuan ngangkat ke kami. Tuhan, pagi tu apai, ngambi ke Nuan merekat ke semua kami apai, ke dia ubat dunia tu Tuhan. Kelebih Tuhan ke penyakit ti benung lekai dia tu Tuhan. Tuhan, Nuan ngerai ke kami. Nuan ngerai ke kami ti diau ba dunia tu apai. Kelebih bangsa kami Tuhan. Oh, thank you Jesus. Thank you Jesus. Awakka kami terus muji Nuan Tuhan. Laban Nuan ti Allah Taala kami. Terima kasih Tuhan. Terima kasih apai. Sampai tu apai kami nyuak ngagai jari Nuan dalam nama Jesus Kristus kami dah bersampi. Amin.